Abi. Nih, dibedain. Wah, kau tenggelam. Apa? Ah, apa sih, Bu? Ah, Bu, payung. Wewek. Itu daun doang, itu daun. Iya, daun. Bu, payung. Payung enggak tahu. Hijau Rocky. Ya, daun. Yang dalam dong. Ya. Bi, awas. Ayah, kok Abi megangin kakak sih? Takut. Dia takut daun. Lah. Dadah. Kak, jangan lari, Kak. Sendal mengapung. Weh, sendal mengapung. Wow, ayah sendal ayah mengapung. Wow. Ayah nggak videoin apa?